Maning sira kaki dalang nurut tuan wani. Inggih, inggih, kaki dalang durus-durus, medal kaki dalang. Iya, tukar menawa anu parabda. Opiani luwih parayu. Wah, wis parabda. Sugra, jagi. Sugra. Aduh, tamiu. Titiang, titiang. Antos, antos, antos. Inggih, inggih. Inggih, inggih. Kememageng kaki. Yang. Lensan. Sebeng, sebeng bena teka. Jona wikan. Uling di sebeng kena bena narka. Apa? Mirip ada pekeweh, ngeweh kang gumine. Sugra titiang kaki, ampura ya titiang ning ngugul kaki semenge mangkin. Ibi sanja tiang ajak telu sing ngidang sirep kaki. Sing ngidang pules. Uli ibi sore ketemu titiang di pasar kén anak istri madedagangan. Ngaba ya sok dadua, ané bin besik, ané buat jaja, ané bin besik, dina titiang atuh mungkin rare. Nureksa titiang ajak telu, bacek. Rare isin sok. Isin sok. Aduh, kanti jani kememekan titiang nu rasa-rasa ten percaya. Nika mawinan titiang tangkil ring kaki nu rasa suluk nuwun panggalang otak titiang iki. Nggih, mapan niki ring jagat Kediri sampun kauning makejang banyake. Kawénten ring jagat mangke liu rare nang ilang. Kadi rasa ada nang maupun manine saking pakeruron. Ada bucin butuan kadi ilang yen apa kaden makado. Lantas tepuk, lantas ané madan ngabung rarene, né ngawin titiang keseng. Mirip né, ya, né nyemak. Jak sebet kena. Wantian makan wir satuan ikan aja. Wadia. Rasa-rasa yang ampun nih, kami rasa engsek anak kebuka kaki. Riterpangan patut maturu sing ingkang sapules. Mirip ning rana. Panes baru bumine. Inggih. Oh, mawinan titiang sedereng seseleh titah Ida Sang Prabu Jayabaya ring sikian titiang sareng parekan duwene sami. Maseseleh malu pancening ngajak telu. Yen ada nepuk yuda keken yen alih nyeni kaki di tanggung desa nika mawinan titiang tangkil mriki ring jeron kakine. Genep ing ketukan baos Ida Sang Raja. Inggih. Yen mula sangkaning kamaranan bumi ngenah ane madan iki pekeweh. Nggih. Mati sing pepegatan. Anu wara. Nggih. Buruan kecen kaden kena marana makejang. Aduh. Ijo nak nunas ijo. Sing ijo, aduh nunas ijo. Tongos pekeweh sing di tengah. Di tengah to madan di dalem. Mula jak ke dalem lakon nunas ica. Tongos pakéweh tengah, tengah madan di dalem, dalem. Aduh, dalem masih ica mangkin. Mun sira wajah tiang. Ini pada jani. Ini. Anggon ngruat gumi. Yén betah gumi mula patut ruat. Wiréh iraga maagama nyasa, nyasa anggon jani. Ayo sarana upakara jani tegapang. Nggih. Lakar ngaé karya pangruating gumi. Inggih. Anu tongos to ya, di tengah tongos bersih, iraga bersih kuwi. Bisa. Sané tiang kan nika pikir tiang jak telu umur di sendro di asé bani. Sing kaki bareng. Oh, kaki bareng. Iya, kaki nglarang sudarmaning angringan. Madan kaki dalang, né anggon kaki sedana, lakar pangubakti né ring linggih Ida Betara. Oh, yén kénten becik kéwanten puniki ampura dumun. Yén mangkin galah ngaturang payadnya, ten nyidang tiang ka griya ngalih banten gedé, napi anggén sarana? Gedé sing ngranang pragat, cenik masih sing marada suguna. Menapi anggén? Iwala ada né madan pejati terus. Beras pejati. Beras pejati. Dados nika. Dadi. Oh, ya kénten. Tiang ka peken ngeras. Ada beli. Punika. Tapi pemelah. Iya. Ini ada pucuk di cinta ulam pun. Apa alih ada? Aduh. Ambil alih saranan kaki lakar ngerijit. Oke, deh. Panton itu masih lang pasti. Ini makanya dia kalau si ngoyong ini sangale banten. Ngoyong, ngoyong, ini ngoyong. Ini, ini. Wangsing kanti ngancam-ngancam. Nggih. Manes, manes sembunyi. Titiang niki sampun takut tiang kandung nengileng, kandung kuman dadine. Iya. Lah, hilang menipin bayi. Niki, niki. Ini mabesen, San. Oh, Kang Wang, koné saréné minyak transfer, nah. Gitu, San. Ngajak-ngajak. Tali ini, tali. Kéwala mengisi saréné pis bolong. Pis bolong sih makanya, kan. Kamu. Jangan belanja beli pis bolong, aku pis bolong. Terus sedana, serana, ada. Bang sajan sih sekian pulang kena, eh. Gitu. Lakar ngas tahu. Dan jadi kan yon pis kertas, dia ini seharian tadi manisin pis bolong. Oh, pis bolong. Nah, biasanya kita masih Jumat yang pis kertas, tapi gua mah duko bolong sih masih. Ah, gitu, gitu. Lén, tapi. Ya, sampun iki, kaki. Wayang kuwi sampun. Bang Wang, endi kamu? Nah, ini, ini. Kami dah berangkat. Iya, sampun, iya. Udah, udah. Yo. Jalan. Iya, iya. Jalan, oke. Iya. Ada muter-muter dini rasanya. Hah? Ada muter-muter dini rasanya. Udah punah bulog itu muter-muter. Benar sih mati, masih muter, punya rasa muter. Jadi mau aja muter mati deh. Sampun. Tuh, tuh, tuh. Alih di umur. Umur sih mati. Bisa mati. Mati sih dia. Aki kena barang nasi. Maka sih Ida Betari dapat ngicen iwalo apa waktu ada di Ini. Oh, berubah. Ini, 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 ini. Lulus kena, eh. Ini, ini. Yén ajak kaki, tiang bani, ajak kaki sing bani. Bani serana, ya. Tapi bakal beli rumah sakit. Yang mana sih? Yang ini maksudnya yang halus. Risadanir nemoning pangruan ikanang pemacakan aku. pamarikanang sitra. Pamajang pipraya nunas sisir Hyang Maha Birawa. Lan tangkilin kadiangan Ida Anak Lingsir. Ring Ida Paranda. Kéngkén indik kadi pitamtam kadiangan Ida. Niki ning kuat kemeranan. Yén kéto masih déwék bagian anak ala kalikan. Tongos lakar nangkil ring Ida Anak Lingsir. Jaraga bogingoni kemaperwangsanan. Inggih titiang, titiang Ratu. Sandang becik mangkin lurus. Jelin dadi pawejana. Duaning puniki mugi kawéntenan jagat Ratu. Duaning kadi asapunika, wénten ati jagat. Napi mangkin antuk napi kayun. Tumetos mangkin prasida mawali kerta parahaya jagat. Inggih duaning asapunika, manut raris kanitel awacana duwéné. Tumetos anggon titiang kalawan watekin para panjang sami. Mangda prasida punika ngaryan yadnya, nglaksanayang yadnya. Nyomya punika kawéntenan watekin para panjang sami. Mangda prasida kita maka pamurwani bumi, maka panyomyan putra, mangda prasida. Iya, ayo. Yén kadi asapunika, jemawin mangkin patut. Pacang mungkin. Mungkin pawecana duwéné watekin paramayan. Kadi Yan pun. Oke. Oke, oke, lumaksana. Sida rawuh waktu paraya kepada. Yen mas kawali waktu. Samangkana sira ramuya baku mangkin maraya. Adan sira-sira, ujung-ujung radikanang pangastawan. Yan sapunika lurus-lurus ratu, titiang pegang. Yan kéto kadi bungkus. Pawecanan Ida Wana lan dapdap dalina. Mijil ngrincik lantas lakar ngaisran upacara. Nah, manut lantas pawecanan Ida Wana Sri Begawan Sida Yoga. Pang prasida paripurna mawali jagat. Beneh to nanang. Jani lan pada dauhin. Watekin para panjak makejang lakar nabdab. Negep ané madan piranti-piranti upakara. Lakar ngelar yadnya ané madan yadnya panyanggianing Buddha kala kéto masih maka. Jagat pang prasida suci nirmala sahananing ring samsara. Sira. Ini madan sira kuwi gedhe keriang lah, itu nak sing suku jauh. Yang gedhe pas dia pakai nanan. Watekaning kopi alam. Wakulun pada kapacari. Sira-sira pada kapacari. Manusan cang antuk kamertani. Tan malupa ngastawa ri padaning antuk kamertani. Sida mawih kanang nugraha. Idine paripurna kerja kanang jagat raya mangkat. Ini karantu, karantu matane. Wah, itu. Sane malingga-malingga, pikir ing sajeroning ulun ing setare. Wah, stupi. Mula saksi. Tampu antuk kamatane. Wong ngawe rugi tanpa, tanpa putus. Astawa ring antuk kamatane. Sueca, sueca pada bukan. Ampun, mangkane. Niki warung nugraha. Ngampun sahanan sarwa roga, sarwa wigna, sarwa klesa, sarwa papa petaka, kalawaning sarwa dasa malune. Sangkaning mresidang ikining maka sarining amerta. Antian beda kang ngasih letak. Ada ring jagat. Cuica. Niki amerta sati panduan. Amerta kamu lalu. Amerta pawitana, amerta maha merta ika manusia. Ngruwat sekanan apa prisa. Mabener, mabener mangkana. Inang pada siti. Om Semah Ning Menatu. Walan di loka sarana. Lawan sila yayan mikir luwih kang idep terus lari kanang yan sida. Sira Rama iwak ora kali kanang sira kuno mawe kanang lumrah lawan. Sira paripurna. Luwih kanang jagatan. Sakanane kanang sarwa rasa sami. Wan sarwa prisa pangpun rasa. Muswah kanang jagat. Ida rawi pawe-pawe kanang merta. Kerta, raharja, labda, anda, sida paripurna luwih kanang jagat. Mangkana luwih wanugrahan Sri Sang Hyang Siwa Durga kelawan kanang jagat. Sampun, kita sampun, ini para, para muledang, katiang adiran niki ning saling wanugraha. Niki ning wanugraha. Mangda sida paripurna. Mabener, mabener. Amun jaya niki sida Sang Hyang Siwa Durga paripurna. Tenang, kita lupa sekali. Sing mah. Iko pragat gumuné. Sampun. Iko ngarep sesana pragat. Ubar Betara. Iwang patuté Ida Betari ning pun ngawi benangan, Ida ning ngawi sesya. Aduh, Mak. Boleh. Ica, Mak. Yén aduh, Mak. Sangkan tebak tunas Ida ujan sing ikin walu berlaku. Ping liu mantra yén mbok kena sing tulus apa sing mah. Ajan ya masih. Ping ada buku misi mantra kok. Aja sing taén. Langat yang dengan satuan. Ini. Ada apa kamu ini? Pasti men nih. Kenapa kamu uwug ini? Kamu mau bikin ares gini? Ambil aja. Kenapa kamu dadong nih? Uyut kamu. Bangun, bangun, bangun. Ini bekelin uang kali ini nang ngambul gitu. Gua mulai. Nah, bekelin sih. Akan suba suwun, aduh, akan suwun. Yén nu nglarang kéné dong sing madan Brahma. Sing nawang kayu sakti. Kayu sakti lungan. Sing lung sing kesaktian sih. Sini, apa masalah ini? Apa nih? Kepin, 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 kepin. Sing. Sini, apa masalah? Eh, gini, gini, gini. Apa, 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 apa? Pengen bis bolong tetep kan nyekah langsung. Nang roras apa pakai? Ayo, pegang, pegang. Ayo, pegang. Ah, tetep, tetep melinting. Apa nih? Gak kena. Ah, gak kena. Kamu stres ya? Siapa? Saya polisi. Nah, nah, uli gara-gara nih ngetes ini nih. Wis romo mangku dalem. Stres. Gua sing muput tuh pakai engken. Loh, ya, aku tuh jang, jang, tuh jang. Nah, engken, barang sing kena bener sok. Liu, liu nak kéné jani. Liu saja nak kéné. Kéné, kéné, kéné. Kena mau pakaian seraba seribé, kadang nak ngiring ternyata miring. Liu, kadang nak ternyata spiritual, ternyata spiritual. Sing kena ban. Ada masalah apa? Ngomong dong, ngomong. Emosi gitu, santai nak, bro. Mana dulu? Uang mana? Jangan, jangan. Oh ya, tidak lama dulu. Jangan, jangan, jangan. Lu pasti itu banyak. Apa masalah? Nah, itu dulu. Cai, jelema degil, jelema cara lupa ajak lu. Ora lupa. Ini aja yang lekat sih, yang ora lupa. Eh, gitu, gitu. Oh, Bang, nak malu, Bang, tenang. Kayaknya ada masalah di keluarga. Oh, Bang, tenang, tenang, Bang. Sekarang stres, Bang. Ki jelema dhuwur. Sing dolian ki semene didian ki lah. Eh, ini orang tua, mencing kan? Kok pada-pada dhuwur jangan menghina dong. Itu aja kok repot. Sama, apa nih? Lah, ngraos maju banyak empat. Yén nunas ica, yén sing sebak-sebak kéngkén yén. Yén sing uyut gelur-gelur kéngkén yén. Degé, degé, degé. Oh, artinya, bungut oge. Ulian ci cebak-cebak aja apa? Bener sing ngidang ngincep kena, sing ngidang nunggal kena. Eh, lah dua buta, cek bungut wong nek incol, eh. Wah. Eh, masih, wong incol ada, ada tuh. Kira mau sing awan. Paman pica lega ben. Oh. Jangan, Mang. Oh, oh, boleh. Jangan gumulan, langsung lega itu. Ngap, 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 ini. Nak salah tadi. Maksudnya? Artinya kaki tunyang sing nak wayang, pin wayang, nengil sih sing madan wayang. Oh, yang wayang, panjak sebak-sebak, sam. Eh, panjak sebaknya. Eh, mai. Bom, bom, bom. Iya, nak wayang tuh. ngulasi pagigis. Jadi pagigis. Pang né nak di samping ngulasi. Pang sing. Si ruang hijau sih. Hei, sementara. Itu koneki. Oh, apa dia? Yén nang wayang. Né apa? Né sing apa? Pang misi harus sebak-sebak koné wayang. Men nak wayang nak anu teng sad rasa raos, yén jani munyang raksasa, yén sing sebak misi sing madan raksasa. Eh, yén mana munyang raksasa? Raksasa dong. Sing ada raksasa. Yén kéné, rak buku adané. Kan yén sing sebak-sebak, dalah kolok aja. Ajan. Ya, tapi yén mula ulian kaki sebak-sebak, yén nunas icau milu aja, patut magending ya, ya. Magending, bucok aja, boy. Nunggalang jenana, waki nunggalang jenana, mincam kala gugul kan petang ya né. Nak, semua mau celana, ragane. Si tukang ngerti punya. Apa tapi? Meditasi. Wah, ini koné. Makin ke pura semua beli nasi. Oh. Mediterranean. Ngincapan. Eh, ke kapal pesiar, Mediterranean. Ah, saja. Mak, nak subuh, nak ngerangsukan Ramayana. Prana ngamo. Hah? Prana yama. Prana yama. Ini nak subuh, anak madan ngincapan, anak madan prana yama. Kemudian itu, sebak-sebak. Aki, yén ada nak nunggal jenana, nunggal prana yama. Nu ngidang ningeh nak lén. Dia berarti ningeh apa nak lén, mesin tidak mesin kena. Ocong aja nunggal, boyo. Sing yén nunggalan jenana, misi prana yama karo sedana, nu ningeh munyi, ini tunggalan do. Tuh, seken ia melajahin sastra. Angkale jani ngidang, raos nak wikan-wikan, ngidang bener nunggalan jenana, di tongos rame, ngidang bener brato, di penampahan mara lulus. Oh. Yén jani bener orang-orang, yén dasar Prana yama meditasi nunggalan jenana, nu ningeh munyin pisaga, jang, do milu-milu. Do mapi-mapi, yén sing ngidang. Jani sebilang ada nak ngomong, boleh kan? Tu jani prana mapuja, dasar. Bener negak, berarti anu, pujaan prana, kok boleh kan? Barang-barang bener sing ngidang lakar nunggalan jenana. Nak mula patut puja, nak parama suara. Begitu, pas sedang mapuja, topéng nika, topéng stop, lalu répot urusané. Dan Engkén, engkén. Yén ada yan. Ya, Wayan Ketut tuh. Ketut Sukir ada sudah. Iya. Ya. Apa tuh? Dalang. Iko. Di dalang. Di dalang. Nih. Kéto raos dalang. Kok dalang kan lo kéto raos. Men kéngkén. Men jero jero dalang nih. Mau ini nak liu ketang raoseng kawi dalang. Kawi dalang. Raos dalang. Raos dalang. Mungkin beneh pang dadi pelih nyidang. Mungkin pelih pang dadi beneh nyidang. Nah, balik. Betara ajak nyatua. Betara ajak nyatua. Betara bat-bat. Betara bat-bat. Raos dalang. Raos dalang. Eh, dalang di kuda sebenarnya tuh. Betara bat-bat. Ada beneh bisa pelih. Ada pelih bisa beneh. Dalang apa sebenarnya tuh? Nah, kemudian ketujuan anu dalang di tengah semua ni. Kemudian di tengah semua, wayang, saya kan udah 3 bulan di desa, kemudian di semua. Mari sudah jalan. Mari sudah jalan. Kéto satuan. Kéto satuan, eh. Nah, jangan takon. Yén saja mari suda jagat, mersihin jagat. Nak ngudiang ka pura dalang ngaba bangkang. Ngudiang ka apa? Eh, dari pura nggak ada dalang. Wéh, nak ngudiang dalang ka pura ngaba blangkon. Ada. Bangkang, bangkang, bangké. Oh, ngudiang ngaba bangké, kadang ngaba blangkon. Ngaba bangké. Umah nak makarya ngaba bangkang. Oh, umah nak makarya ngaba bangkang. Bangkén kebo. Bangkén kebo. Bangkén sampi. Bangkén sampi. Nyemer-nyemer ngane mekar.